ndani Streams of Light. Ndithu tulipeza maphunziro athu. Ndithu ndikulandirani. Iza maphunziro athu ofunsa mafunso okhudza Mulungu amene timapembedza. Tili pa funso number 14A. Ndi magawo awiri tiyankhakaye mbali imodzi. So, funso limene kuchoka pa Yohane 10 verse 30. Ine ndi Atate ndife amodzi. Mwanjira ina akuti mwaona Atate ndi Yesu ndi amodzi mutatu. Koma nditamanika. Angoti ine ndi Atate ndi amodzi. Atchulapo Mulungu mzimu apo. Mwanjira ina Atate ndi Mwana ndi amodzi. Mwanjira ina ali amodzi mu njira yanji. Tiye tioneni Bible imene. Yohane 10 verse 30 mpaka 36 anati ine ndi Atate ndife amodzi. Kodi inu munena za iye amene Atate anampatula namtuma ku dziko lapansi kuchita mwano chifukwa ndinati ndili mwana wa Mulungu. Mwanjira ina Yesu Khristu umodzi umene ali nawo ndi Atate sizoti makoetenos iyayi mu Trinity ayi. Umodzi ule apa ndi otino Yesu ndi mwana wa Mulungu. Chifukwa chimene chichi ali ndi umulungu. So umodzi umene Yesu Khristu akukhala nawo ndi Atate ndikhani yoti iye ndi mwana wa ndani wa Mulungu. Chifukwa mwana amakhala amodzi ndi Atate wake. Amakhala ndi chikhalidwe cha Atate wake. Majinsi ake amakhala sofanana. Mwanjira ina Yesu Khristu ali ndi umulungu chifukwa Mulungu ndiye Atate wake ali amodzi. Chimene chikambira yembo ndi chimene chichi. Osangotenga verse imodzi ndikuyimatula ndinati ayi ikukamba izizi. Yohane 14 verse 28 tionene pamene pakuti mwamva kuti ine ndinanena kwa inu. Ndimuka ndipo ndidza kwa inu. Mukadandikonda ine mudakakondweranso kuti ndipita kwa Atate pakuti Atate ali wamkulu ndi ine. So Atate ndi wamkulu kuposa Yesu. Achita nena yekha si ife yayi. So Atate ndi wamkulu kuposa Yesu ife yayi. Ife Atate anali woyamba kina Yesu anachita kubadwa, right? Koma ndi amodzi ife yayi osewa ali ndi umulungu ofanana. Munthu akabala mwana amakhala munthu. Galu akakhala ndi mwana amakhala galu. Tikaona Genesis 1 pamene amalenga tiona zipatso zonse zimabala monga mtundu wake. Zinyama zimabala monga mtundu. Mwanjira dziko lapansi linalengedwa wapadera kuti chine sichipereka mtundu wake. Adamu naye atalengedwa Mulungu anatosa nthiti ndikupasa iye munthu monga mtundu wa anthu. Tikuona pamenepe. So popanga munthu chifanizo chake tiona anapanga Adamu kena mnatu ndani half. So tiona nawo kuti ndithu Yesu Khristu ndi mwana adiwenera wa Mulungu. Pachifukwa cha imene chiye ndi mwana Atate ndi wakulu kuposa ndani iye. Chifukwa ndi amene anayamba kina Yesu anabadwa. Komano Yesu Khristu sochepera Atate mu Mulungu chifukwa chanena kuti chanji. Chifukwa ali ndi umulungu wathunthu chidzalo cha Mulungu onse chikhala mwa iye muthupi. Apokeza 2 verse 9. Yesu umwana wake ndi mwamba kisaya akhale ndi chani ndi umulungu wonse. So mavesi awiri watikaona bwinobwino akutha kukhutira ndi kuveka mwa Yesu Khristu. Afilipi 2 verse 5 to 6 akuti yani mukhale nawo mtima mkati mwanu umene unalinso mwa Khristu Yesu ameneyo. Pokhala nawo maonekedwe a Mulungu sanachiyesa cholanda kukhala ofanana ndi Mulungu. Mwachita na Yesu Khristu ndi ofanana ndi Mulungu. Ndiye chochitika nchani? Mwaichiso Mulungu anamkweza iye nampasa dzina limene lili loposa mayina onse kuti dzina la Yesu bondo lilonse lipinde la zamwamba ndi za dziko lapansi ndi zapansi pa dziko ndi malilime onse avomereze kuti Yesu Khristu ali Ambuye kuchitira ulemu Atate Mulungu Atate. Amen. So Mulungu akuti akuyika zinthu zonse pansi pa ndani pa Yesu Khristu. Zonse chilichonse akuyika pansi pa ndani pa Yesu Khristu. Nanga zonse pansi pa Yesu Khristu kuti Atate ali pansi pa Yesu Khristu. Makhafu so vutira. Tionene penepo. 1:24 verse 6 akuti chani pomwepo pali chimaliziro pamene chizapereka ufumu pamene adzapereka ufumu kwa Mulungu ndiye Atate atatha kuthera chiweruzo chonse ndi ulamuliro wonse ndi mphamvu chomwecho pakuti ayenera kuchita ufumu kufikira atayika adani onse pasi pa mapazi ake. Dani otsiriza amene azathedwa ndiye imfa. Okay? Tentibilize menepa verse 27 mpaka 28 amuna kuti pakuti iye anagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake. Koma pamene anena kuti zonse zagonjetsera kuzindikirika kuti sawerengapo amene anazigonjetsa zonsezo kwa iye. Ndipo pamene zonsezo zisagonjetsedwe kwa iye pomwepo mwana yemwe adzagonjetsera kwa iye amene anagonjetsera zinthu zonse kuti Mulungu akhale zonse mu zonse. Mwanjira panopa tikuona kuti Yesu Khristu ndi amene Mulungu atenga zonse kuzika pansi pa iye. Koma akuti ndizachizwika kuti Mulunguyo sali pansi pa ndani pa Yesu Khristu. Ayi sizikutheka. Mulungu sali pansi pa ndani pa Yesu Khristu. Koma akuti ye mwana anatenga zonse kuzika pansi pa Yesu Khristu. Iye sali pansi pa ndani. Mwachinena Mulungu ndi mutu wa ndani
wa Yesu Khristu ali ndithu pamwamba pa Yesu Khristu, right? Izizi mu Trinity sizingatheke yena, koma kuti pamene zonse zakhale zamalizika, dziko lapansi lalengedwa, ati Yesu azatenga ufumu ndi kubwezeranso kwa ndani? Kwa Atate. Chifukwa cha tiona nawo tuno Atate ndi amene akususidwa ndi Lucifer mu mkangano wakulu. Lucifer ndi mulungu ndi amene ali woyipa wankhanza ndi zote nawo munthu akanati niyo ndino amakana. Ori mwesisa kuti muzifotokozera motani. Mukamakana mumongonesana ndi amakani kwambiri. Mwanjira ina munthu akamala niyo amakani pafunika pakhale munthu wina amene ndithu atakhale ndikafotokozedwe kena. Pamafunika nawo tuno pakhale munthu wina. So mwanjira ina ufumu wa Mulungu unanyozedwa. Ndipo ifa chimene Yesu Khristu ndi pamene akubwera pa dziko lapansi kuzagonjetsa imfa. Ungamba kuti no anthu atachimwa Yesu Khristu anabwera kuzaonesa chikondi cha Mulungu. Yesu anaonesa chikondi cha Mulungu pamene Yesu Khristu akuzozedwa ngati otilamulira, akuzozedwa ngati mfumu. Ufumu wake umene ukhazikitsidwa m'mitima mwathu. Kuti no ufumu umene ukaonesa ndi ukhala umene ungapangitse anthu olungama zikaonesedwa zimene zichitika chani. Ufumuwo ukuzakhala wa ulemerero, akuzakonzanso dziko lonse lapansi zonse. Ndipo pamene tikutaona kuti Yesu Khristu ndi amene akuwafotokozera Atate, Yesu Khristu ndi amene akupereka vumbulutso la Atate kuti akaonesedwa Atate ndi olungama. Koma zonse zikazatha chochitika chani, Yesu Khristu akuzapereka ufumu janso kubwereranso kwa ndani? Kwa Atate. Ndipo tikaona chivumbulutso chapter 22 verse 1 tikuona pamene pakuti no pa mpando wachifumu wakhala Atate ndi ndani? Ndi Mwana. Atate akukhala ngati mfumu, Yesu akhala ngati kalonga wa mtendere amene akulamula pamodzi ndi Atate mu ufumu umenewu. So izizi ndi Trinity zikukrashira nato, sizikugwirizana. So palibe potatu na uliwonse. Tionene pamene pa 1:29 verse 10 mpaka 25 kuti motero Davide analemekeza Yehova pamaso pa khamu lonse nati, Davide wolemekezera inu Yehova Mulungu wa Israeli, Atate wathu, ku nthawi zonka muyaya. Ukulu ndi mphamvu ndi ulemerero ndi kulakika ndi chifumu ndi zanu, Yehova, pakuti zonse zamwamba ndi za pa dziko lapansi ndi zanu. Ufumu ndi wanu Yehova, ndipo mwakonzeka mutu pa zonse. Mwachinena Yehova ndi mutu pa zonse. Yehova ndiye mutu wa ndani? Wa Khristu Yesu. Tona kuti no ichocho ndi cheni chimene ophunzira a Bible amakhulupirira. Yesu akuti anza Atate, Yohane 7:3, koma moyo osatha kuti akadziwe inu Mulungu ona yekha ndi Yesu Khristu amene munamtuma. Wanjinena tinaona kale tuno tikamakamba za Mulungu ona yekha kuthandiza yani. Koma Yesu akufuza Atate tuno Mulungu ndi Mulungu ona yekha. Usenza ana tuno Mulungu kuzera mwa iye Yesu anabadwanso. Wanjinena amene ali source, amene ali manthu wa zonse ndi ndani? Atate. Yesu anabadwa kuchoka ndani? Mwa Atate amenewa. Ndipo pamene papa chipulumutso chikukhala kumudziwa ndani? Mulungu ona yekhayo. Koma timudziwa wanji Mulungu ona yekhayo? Tikuzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Tikapitisa pamene pa Yohane chapter 5 verse 23 kuti onse alemekeze Mwana monga alemekeza Atate. Osalemekeza Mwana salemekeza Atate amene anamtuma. Mwanjira ina tikaona pamene papa ngati munthu sakumulemekeza Yesu Khristu, ndi sakulemekezanso ndani? Atate amene anamtuma. Right, so tikuthakuona pamene akuti munthu akamalemekeza Yesu amene Yesu akulemekeza ndani? Atate. Right? So chayikika chimene ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Akugonyeza zonse pansi pa Yesu Khristu kuti chani? Kuti anthu akapereke ulemerero kwa ndani? Kwa Atate. Ndi Atate amene ananyozedwa, ndi ufumu wawo amene unanyozedwa no. Lucifer azakweza ufumu wake, azakweza ndithu pandake pamwamba pa Atate. Ndipo ifa chimene chichi zonse zakugonyesera pansi pa pa Yesu Khristu. Cholinga kuti Yesu akaoneseretu ndithu kuti ufumu wa Atate ndi okhawa amene ungapange anthu otani? Olungama. So ichi ndi chinsinsi chikulu chimene Mulungu atiuza. So tikaona amene pali ndithu chitsanzo china chimene tingathe kuona pamene pa cha Yosefe ndi Farao. Tione pamene Genesis 41 verse 39 ndi 40 ndipo Farao anati kwa Yosefe, popeza Mulungu akuonesa iwe zonsezi, palibe wina wakuzindikira ndi wanzeru ngati iwe. Uziyang'anira pa nyumba yanga, ndipo anthu anga onse adzamwera mwa mawu ako. Pa mpando wachifumu pokha ine ndizakuposa iwe. So tikamakamba za Yosefe ndi Farao. Farao nakuti anthu onse amene ndimalamulira ineyo azimvera mawu ako. Chimene uzindina iweyo chizikhala lamulo ndipo chomaliza ndi chosiriza. Ndizingokuposa iwe muchani mu mpando wokha. Mukuona pamenepa. So tona nakuti izi zimene
Atate anapanga ndi Yesu Khristu anagonjetsa zonse pansi pa ndani? Pa Yesu Khristu, kuti mawu ake azimveka, aliyense azimumvera Yesu. Amene sakumvera Yesu ndithu sakumvera ndani? Atate. Zonse zikugonjetsedwa pansi pa ndani? Pa Yesu. Chimodzimodzi ngati Farao anagonjetsa zonse pansi pa ndani? Pa Yosefe ameneyo. Ndite tione menepa Genesis 41 verse 42 mpaka 44. Ndono ndipo Farao anachosa mphete yosindikiza yake pa dzanja lake, naiveka pa dzanja lake la Yosefe, naveka iye ndi zovalira zabafuta, naika unyolo wagolide pa khosi lake, ndipo anamveka iye mgaleta wake wachiwiri amene anali naye, ndipo anafuwula patsogolo pa iye, gwadani, ndipo anamkhazika iye wolamulira dziko lonse la Igupto. Ndipo Farao anati kwa Yosefe, ine ndine Farao, ndipo popanda iwe palibe munthu aliyense adzatukula dzanja lake kapena mwendo wake dziko lonse la Igupto. So tonano Farao akutenga Yosefe ndimuyika ndithu mgaleta lake. Chimodzimodzi Atate akutenga Yesu Khristu azilamulira pa mpando wake wachani? Wachifumu, kuti wonse akathe kuona ndithu ufumu wa Mulungu. Mulungu sangakhe payekha, komano ndi Yesu Khristu amene akuyankha ma accusations zonse zomwe amanena Satana. Abwera pa dziko lapansi pano kuzakhala ndithu moyo umene ndikuonetsa kuti Mulungu ndi otani? Mulungu ndi wabwino. Ndikubwereranso kumwamba kukazozedwa ngati wansembe, right? So zinthu zimene Yesu akupanga kuti akaonesere kwa mtundu wonse kuti Yesu ndithu ndi mwana wa Mulungu, ndipo umulungu wake ndi chimodzimodzi wa Atate, ndipo amene akuona iye anthu akuona ndani? Atate. Ndi tikaonanso chitina chimene chimandisangalatsa chimene chimaonenso akuno pamene Yesu Khristu akubwera pa dziko lapansi anayonseratu Mulungu ndi wabwino. Komano michini chinasala chonena kuti kodi ufumu wake, ulamuliro wa Mulungu ndi wolungama, ungapanga anthu oyera. Ndi pamene pabwera Pentecost imene tinaona mu Yohane 14:6 imene timayankha zimene kuti Atate akumuzunza Yesu Khristu. Yesu Khristu anatipasa mzimu wake wanjirena kuyambira Pentecost, ndikutha kuona ulamuliro wina ukuyambika kuti umoyo wa Yesu Khristu kodi ungapanga anthu abwino. So chimene chinachitika Yesu anabwera pa dziko pano, anthu anazoti umulungu ndi abwino, komano ulamuliro wa Mulunguwo ndokwanira. Ndi chimene chikuchitika kuyambira Pentecost, no Yesu akulamulira mchani? Mitima yathu. Icho ndi chabwino kwambiri. Ndero takuona pali magaleta awiri, chimodzimodzinso pa mpando wachifumu. Tikaona Chivumbulutso 2 verse 1 to 4 pali awiri amene akhala pa mpando wachifumu. So tiona ndithu Farao ameneyo akuchita zazikulu zimene zikutionesera sefe za ndani? Za Yesu Khristu. Tikaona Zekaria 13 verse 7 akuti galamuka lupanga la m'busa wanga ndi pa munthu mzanga wapamtima, ati Yehova wa makamu, kantha m'busa ndi nkhosa zabalalika, koma ndizabwezera zanga langa zapa zing'onozo. So Mulungu pokamba za ndani? Za Yesu akuti galamuka lupanga pa m'busa wanga ndi pa munthu mzanga wapamtima. Mwanjira ina Mulungu akamaona Yesu Khristu ndi mwana wake, komanso Yesuyo ndi mnzake ndithu wapamtima, ndithu ndi mwana wake, amankonda kotheratu, chikondi chapakati pa Atate ndi mwana wake chopanda malire. Tikaona panso pa Zekaria 6 verse 12 mpaka 13 akuti munene naye kuti atero Yehova wamakamu, ndi kuti taonani munthu dzina lake ndilomphukira, ndipo adzaphuka malo mwake, adzamanga kachisi wa Yehova, inde adzamanga kachisi wa Yehova, nadzasenza ulemererowo, nadzakhala ndi kulamulira ku mpando wachifumu wake, nadzakhala wansembe ku mpando wachifumu wake, ndi uphungu wa mtendere zakhala pakati pa awiriwo. Mwanjirena uphungu wa mtendere pakati pa ndani? Pa awiriwo. Pa Atate ndi pa ndani? Ndi pa Mwana basi. Uphungu wa mtendere pakati pa ndani? Pa awiriwa. Right? So pangano lopulumutsa inu ndine ndi pakati pa Atate ndi ndani? Ndi Mwana basi. Palibenso wina wachitatu amene akulamulira mauphungu amene wawa. Ahebere 5 verse 1 mpaka 5 akuti pakuti mkulu wansembe aliyense wotengedwa mwa anthu amayikika chifukwa cha anthu mzinthu za kwa Mulungu, kuti apereke mitulo ndiponso nsembe chifukwa cha machimo. Mwanjirena tikamakamba za wansembe, right? Wansembe amafunika atengedwe pakati pa anthu. Akatengedwa pakati pa anthu amafunika apange zinthu ziwiri: apereke nsembe komanso mitulo. Yesu Khristu ndiye wansembeyo. Yesu Khristu ndi wansembe mmodzi yekha amene atipempherera ife kwa Atate, right? Ndi Yesu Khristu yekha. Ndipo ndithu ichi ni chiona tikapitirizana nano Yesu Khristu atakhala pa dziko lapansi pano anadzipereka yekha nsembe. Mwanjira ina ni moyo wake umene wansembe akupereka, komanso
moyo umene uperekedwa bwanji. Tikaona wansembe akupereka mitulo ndi mphatso. Tikaona Luka chapter 11 verse 13 akuti ife Mulungu ndithu adzatipatsa zabwino tikapempha. Chabwino chimene tikapemphe ndi chani? Mphatso imene yachani? Ya Mzimu Woyera. So Yesu Khristu anazipereka yekha nsembe, right? Mwana wankhosa. Komano mwana wankhosa atafa chuchika chani? Akukwera kumwamba akazozedwa ndi Atate. Tete unene pamenepa sanazilemekeza yekha ayesede mkulu wa nsembe. Komatu iye amene anayankhula kwa iye, mwana wanga ndiwe lero lino ndakubala. So ndi Atate amene anayankhula kwa Yesu Khristu kuti no mwana wanga tsiku lero ndatani ndakubalani. Tete tipitizeni. Ndipo pamene tutaona kuti Yesu Khristu pamene wakwera kumwamba akuzozedwa ndi Atate chuchika chani? Akutha kupereka moyo umenewu kwa inu ndi ineyo. So mwanjira Yesu Khristu amafunika akhale ndi munthu, wansembe afunika akhale munthu, wansembe amene akutumika afunika akhale munthu kuti chani? Akathe kupereka mphatso. So Yesu anapanga kai moyo wolungamawo. Atamaliza kupanga moyo wolungama chuchika chani? Anakwera kuti kumwamba. Kumwamba kumene akukalandira kuzoza. Machitidwe chapter 2 verse 32 ndi 33. Pamene akuzozedwa akutenga moyo umene kuti sanula inu ndi ine. Kuti moyo umene unali mwa iye ukakhalenso mwa ine. Chimenechi ndi mine wansembe amatani amachita. So tikamanga za wansembe tikamaza ndani za Yesu Khristu, tikambaso za winanso iye, right? So ichi ndi choonadi chimene Mulungu akufuna inu ndi ine tikakhale nacho. Ndi wamkulu wansembe kumwamba amene ali dzina lake ndi Yesu Khristu. Ndithu tokoza mupake subscribe, panganso like page yathu imeneyi. Mulungu akakudalitseni. Amen.